Pan glywais i'r newyddion wedi cael fy newis i fod ar y rhestr fer ar gyfer Gwobr Na-nOg yn naturiol o'n i wrth y modd. Wel, mi ddoth y syniad am y llyfr achos o'n i'n teimlo bysa byd natur yn ffordd naturiol o gyflwyno'r wyddor i blant. A mae plant wrth gwrs wrth i bodd hefo byd natur yn cael eu cyfareddu gan yr agweddau mae gwmpas nhw. A wedyn o'n i hefyd yn teimlo bysa fo'n priodi hefo fy arddull weledol i sy'n cynnwys dipyn o'r brofi efo technegau gwahanol, paent a collage a ballu. Wedyn o fanna ddoth y syniad. Wrth greu'r llyfr, o'n i'n naturiol isio llyfr fydda'n chwreus ac yn lliwgar, fydda'n apelio at y gynulleidfa ifanc. Ond o'n i hefyd isio fod yn llyfr fydda'n apelio at brofiad y rhieni at yr oedolion, achos wrth gwrs mae rhieni mynd i ddarllen llyfrau maen nhw'n ei mwynhau, i hun hefyd wrth gwrs yn dydy'r plant. O'n i'n awyddus i'r llyfr gyfleu ryw elfen o lyfr braslunio, elfen organig iawn, fel sys ni yng nghanol byd natur, felly mae yna rwygiadau efo'r papur a dyn ni'n gweld y lluniau'n arnofio ar y papur, fel sys ti'n edrych mewn llyfr braslunio. Ac o'n eisiau di fod yn llyfr reit ffres a modern, felly dyna pam mae gen i'r cefndir gwyn i'r delweddau. A hefyd mae gwaead y clawr naturiol iawn, o'n i ar wasg Carreg Gwalch yn cydsynio bysa hynny'n asion dda fo testyn y llyfr. Mae gen i gefndir y maes sgwennu ar gyfer y llwyfan, a radio a theatr a ballu, ond dyma'r tro cyntaf i fi fentro i faes llyfrau plant. Mae'n siŵr bod gen i bod y profiad o fod yn fam wedi bod yn sbardun hefyd, a dwi'n gweld rwan bod syniadau'n dod yn gyson, yn enwedig pan dwi yng nghanol byd natur ar y beic a ballu, a dwi'n gorfod stopio a nodi syniadau. Fi wedi clywed am ambell rhiant sydd ddim yn hyderus efo'u Cymraeg nhw wedi mynd am dro efo'r llyfr efo'u plant a wedi dysgu ambell air o'r newydd efo'i gilydd yng nghanol byd natur. Wedyn mae clywed am straeon felly'n braf iawn. Mae'n allweddol bod gyda ni'n llyfrau gwreiddiol yn y Gymraeg. Bod gennych chi gyfeithiadau hyfryd o weithiau o dramor yn aml, ella nad ydy'r elfennau gweledol yn taro deuddeg efo profiad y plentyn yma yng Nghymru. Felly wrth greu'r llyfr o'n i'n fwriadol yn dewis delweddau fydda yn gyfarwydd hefo'n plant ni yma yng Nghymru. Ac wrth gwrs oherwydd testyn y llyfr, da ni methu chyfieithu hi. Ac bod yn onast mae hynna'n apelio ato fi.